Achu le de, nang ka phian na lam e. Bui lou na ha. Ai, maruai tu ai, maruai lou tu ne. Kanam lou ti su. Mi puang ba, ni ne. Mi puang ba, hou ko mo ko. Mi puang ba, kum hi. Mi puang ba, ka sau. Kei ku ka tau, ka sau sau na. Mi puang ba, mi puang man ko ke. Luyin da. Cooking. Oh, tan the. Chan. Quay dan, quay dan. Subane. Momo siam ma tu he. Manipur map siam. India map pam de. Tak khai bi tan ni. India map. Ei, tu buai la tan nu ni. Ei, ni. Buai ni. Ei, yo. Buai na. Ni. Buai na. Mai hat na kham na buai ni. Nang ni. Cha ra de ta. Kumna cha di, cha di, cha di. Ei, ei, kadong ma me momo khou. Kumna buai mai mei gay, ei, so mei gay. Kumna buai. Middle finger lian ta. Innocent sua clap. Ui, phone nai siam. Di, kai se. Nang ni momo duang gau lo. Very good. Kaipouc mei. Kaipouc adung mani ti. तो काफी सारे मोमोज हमारे यहाँ पर बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब इनको स्टीम करते हैं। तो स्टीम करने के लिए स्टीमर तो मैंने पहले ही चढ़ा दिया था और अब जो है स्टीमर के अंदर से ऑयल Bek kai do, bek kai do, bek kai do, bek kai do. Bek kai do, ai thau san ni ko de. Tuang ko de, Try, try and you will learn. Ready? उसमें डाल देंगे हमारी चिकन की फिलिंग। तो फिलिंग हमें उतनी ही डालनी है जितने में हमारा Kalun da sune, tu gai na ta. Expert bui kya? इस तरह से इसको एक साइड से उंगली और अंगूठे की मदद से इस तरह से। Suaihiam singphu Ravguangc ran khang, suaihiam singphu kakasuna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin